pulos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipngit ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Ti napalabas. Aldaw papagayam intay talantanen wenno ibasa diri surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo David. Ngem kasangmanan yen ti rugyan nga ukarkaren wenno lukiben ti surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag kinayat ni David. At ito yung sumagmano nga commercials manipod iti technical control. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Ito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Kastapay hindi pagyamanan digiti sa mga dad nga sponsors tapno may danon kada kayo ti programa tayo tinapalabas. Kalawagan Belisario Farm, babayan ka na Mr. Dado Belisario ken Mrs. Janet Belisario, iti Barangay Baresbes, Dingra, Ilocos Norte. Thank you very much kay ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much pa kay ni Erlinda Fermin Hood, nga taga Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you kay ni Mrs. Hazel de la Cruz Alonzo, nga di Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Kastamit na pagyamanan tayo ni Carmela Walker, iti San Diego, California, Estados Unidos. Thank you very much, Mike. And ni Miss B. Fiesta, nga di Honolulu, Hawaii. Ni Ami Ancheta, iti Stockton, California.
Thank you very much kay ni Mr. Jewel Centillas, manipod iti Maui, Hawaii. Ni Chris Shiroma, ken Marisa Shiroma, iti Eva Beach, Hawaii. Thank you very much pa iti Metro North Insurance and Surety Agency para kadigiti kasapulan nyo apo kadigiti non-life insurance kasti comprehensive TPL ken amin na nakasapulan kadigiti government projects iti Intero Apagilian iserbi kada kayo ti Metro North Insurance Surety Agency nga masarakan iti Cityland Tower 2 Malate, Manila babaen ken ni manager Mrs. Dory de la Cruz. Garuden pabagayam ng terogyan nga ibasa deto'y surat nga nakaipalawunan ti pakasaritaan ti biag ni Pagayam tayo David. Naisaguday ti surat ni Pagayam tayo David ti napalabas ko Manong Robert. Kablawan ka itinakasat nga aldaw mo Pagayam ko Robert de la Cruz. Inururay ko iti panakipatangatang ti programam ti napalabas. Kinagpaisuna may saakon kadiri si Mursurot iti programam iti adda kapailaing iti istasyon ti radyo. Isu nga iti makita kiti Facebook nga dati agbali na programam nga pakaibasaan dagiti pakasaritaan ti biag. Pinilit kon nga inurnos, babaen iti plumak, ti pakasaritaan ti biag ko. Pakasaritaan ti biag nga nakaimalditan dagiti nagkaadu nga pagtengken pasama. Kang runan na iti panakaasot ti liday nga namagaribasay ka dagiti lulwa. Nakaskunam iti titulo wenno intro ti programam Pagayam ko. Wen kabsat sa anak ka, nagasat kunak mo ma. Ngayon ti maysa nga parswa nga nangalangon kanya. Tapno nalawag ti amin Pagayam ko, sublianan tangarod, day ditawen nga aglukat ti klase. Ket mapanak kumameten iti pagadalan ti sekundarya. Manong Robert.
Saan ka di nga mapanag-enroll? Naka-enrollin da manang Cynthia kini manang Duna. Siya klangin ti saan. Kaya di na pang kayo naggatang kadikdi ka sa pulan di pagadalan ket awan ti kukwak. Apay nang saan ka di nga agtuloy nga gadal? Nangangatumit digit di grades ko Saan met nga na UDT. Parang turpos ko iti elementarya. Idilaksin nga kasto iti kasasaad ko. Saludsud ko iti inak. Manong Robert. Imbes nga ni nanang ti simumbat, masideg ti ama ket kastoy ti balikas na. Saan ka ba nga agadal, David? Marigata na, kiti pa nang isakat ko, di pa nagadal, di kiti duwa nga kaabsat mo. Ni Cynthia ken ni Duna. Agpaiso nga, nangangato di kiti grado, iti pagadalan ngem. Saan nga iso ti pagrukudan? Ti pagrukudan ket ti masapulak para kada kayo nga talo. No pa'y sikat ti buridek, sikat ti may sakripisyo. Aglalalo ket. Amando, saan ko mo na ituloy ti balikas mo? Saan mo nga laisin pa iti anak mo? Salawat ni nanang. May sakamit. May sakamit, Belen. Amom, digirikas ken ni David, nga danti rangkap ti bagi. Masapul nga, maipaawat ka dakwada nga isuda kita daan ti rangkap ti bagi. Maipaawat ka dakwada nga isuda ket pilay, isuda ket gusing, isuda ket bulding, isuda ket dami nen. Tapno ti kastakit. No, kas pagarigan laisen man ni darigiti tao. Amuda nga awaten. Sen balin ka nga very protective ken kuana. Tadinto ket kanayon lang agtarayan nga may agpaisalakang ken kuano. Adda iti manglais wenno mangibagay di pudpudno nga sasaadin na. Manong Robert, dandani saan kun nga maibturan masarkedan. Ti panang dingdingig ko karig ti balikas ni tatang. Agasim pagayam ko, nga ti mismo nga amak ang nagtaudak. Ti mismo nga amak nga nagtaudan ti daraken lasag nga di ti bagi. Ket isupay nga mismo ti mangibaga. Iti sasaadek. Pagayam ko, anyan nga nagsakit. Kapsat ko piladso. Wenno ababati akin kannawan asaka. Wen pagayam ko. Marigata na kamagna. No pa'y magmagna ka mapaniti pagadalan. Idita agadala kit elementarya. Ikarkarigatak kabsat. Pasarayad da digiti mangig ko kariti mamaestra nga. Mabalin niya saan na marigata na magna ni David no. Yalaan da kumamit iti saklay. Manumit lang iti igatang iti saklay. Tibet lang ang kingkanawa na saka na ti diferensya. E dinto nga ti karnigid ket. Mayaddang ken normal met. Digita-digiti may ipalpalapayag kanya. Ken na minsan pa yen ngayon baga kanya ti advisor ko idadak pa lang iti grade 4. David, dapat nga saan mo may baga kada tatang ken ni nanang mo tay gatangan da ka kumay ti saklay. Tapno ti kastakit. Adaw sa rem, ken di ko unay marigatan, ken mabayag iti pannagnam. Danda ni Jack makasumbat iti day di abundawan. Ngem, inturturid ko ti simungbat ket kinunak. May amam ta ikid daw kunto. Narigat nga minti pa nagbiag mi. Janitor laeng ni tatang ko iti may sa pribado apastek. Idinto ti inak ket agtagibalay laeng.
Adadwa nga kakabsat ko nga mas ininaunang imi siya. Nga magadal da iti sentro ta. Kakuyo gidan ni tatang kong rumwar iti bigat. Siya klaeng iti pinagadal da iti pagadalan dito lugar tayo. In palawag ko, wen ibagam to barok, aglalalo ket. No medyo maladaw kang ket mas asyang kami nga makakitkita king ka nga kasla kalag king agal alisto nga sumrek iti pagadalan. Among David, nukit kitaek ti performance mo ito ti pagadalan kang runan na iti classic. Saan ka nga maudi anak ko? So nga, itultuloy mo deta. Itultuloy mo deta kinalaing mo. When gayam nagmeriendakan. Saan tayo ma'am? Awan ti igatang ko iti merienda. Ano sa kun adet ti binalon ko nga lineng ta sa ba. Inlasing ko iti naglengta ni nanang iti kalman. Tenyor uri na kanyak nga kanay kidi makasangpeta kiti malem nga. Saan kun nga kinan tabalon kun tulangin to no bigat tinunak. Apo aya anak ko. Maobserbarak nga tunggar reses ket mabatbati ka nga kanayon diti kwarto. Saan ka nga rumwar nga makisabay ka diti kapatada. Oh, agad ka talaik ti baso ta. Agudwata ka diti soft drinks ko. Tada pangi bulon mo ka diti lineng ta sa mga balon mo. Bulon na nga timalikod ket napani talagisaan na. Linukatan na ti drawer. Ada ti baso na nga sa anunay nga natayag. Ket intang wenno intuyag nati soft drinks. Apag iso nga gudwana bumuruber wenno manong ruber. Ket inya sideg na kanya. Ang sige. Inumem deta tadda pangibulon mo iti lineng taas ba. Tama panak man iti kwarto ni Mrs. G tadda pagsaritaan niya. Apag isuntong agbel no agsublia. When? Danda ni Jack makasumbat. Nagtumugak laingen manong Robert nga bulon ko tinagtunged. Jakon masarkedan ti pananglagip ko kada iti napalabas wenno nagpadasak bayat ti elementarya. Ken kastamet ten ti panagsasaon ni tatang. Kabsat ko nagturungak iti silid ko. Wen. Irikaddak iti silid ko ditan nga inbulos ko da sasainek. Sasainek iti nagbayatan di umarubo sa luluak. Wen manong Robert. Apay nga kastoy iti nakaparswa. Apay nga siyakpay nga daan iti rangkap ti bagi. Ti may rumen. Kinapay nga mismo pay nga digiti kapamilyak ti mangirumen kanyak kang runaan na ti amak pakaramanan digiti dua kakabsat ko. Mamati ka man wenno saan kabsat. Nilaing nanang ko. Ti kakaisuna agaway ko. Iti uneg ti pagtaingan ni. Uri digiti dua kakabsat ko babae ngayon inaunang imiti siya. Masansan niya ibagada nga kabay ibainda. Masansan niya ibagada nga no adda umay nga gagayem deti balay mi ket aglimenga. Mapana kiti kwarto. Masansan pay nga ibagada nga no damagin da no kabsat dak. Ket yulbud ko kini bagak nga saan. Kasla mapirpirsay ti pusok manong Robert kadagiti agundaway. Wenno tunggal malagip ko digito nga balikas digiti dawateg kanya. Ti amak ken digiti dua kakabsat ko.
nagarubos digiti luwak iti daydi agundaway. Iti manggeg ko ni Nana nga mga awag kanya iti ruar ti silid ko. David anak ko, ilukat mo tiri daw. Kaya't kang kasarita. Inyangad ko ti rupak iti panagpakleb ko iti katrek. Nga dituyan ti nagarubusan digiti luwak. Ken sinagipsepen ti pungan. Nga nang iparabawak iti miswa rupak. Mangig ko ti buses ni Nana. Saan ko kung mga kayat nga mapanlukatan ti ridaw ti kwarto wenno silid ko. Nga minulit na. Lukatam ti ridaw, David. Agsarita ta anak ko. Agsarita tata, ipalawag ko ti amen. Inininot ko ti bimangon, ket kalpasan niya nakabangon ako. Intugaw ko, iti iking ti katre. Indumog ko ti rupak. Agar arubos pa'y laing digiti luwak. Inyapot ko ti aking kanawa na imak karito'y dua amatak. Di tabayagayam ko nga pinisit ko tapnon ti kasta maibusen digiti luwak. Ket saan na makita ti inak. Kasangwanan na lukatak ti ridaw, ti sileda nagpupukak. Irikasla na utuyan na bagi kinangay ko ti pigsak ket timmak dera. Tinurong ko ti ridaw, pinusipos ko ti siradura tapno malukatan. Nanang, apay, pilitek nga saan nya madlaw ti inak ti liday nga agar-ari ti bagik. Ngem talaga nga jak kabailan. Agtigergeren di ti bibig ko. Kadiri si maruno abalikas ko. Hamok nang. Ikalintigam manin da tatangken di ti dua kaamsat ko. Ikalintigam manin ni datap no saan agsakit tinagem ko nga kas ti dating araramiden. Nanang ko agyaman ako na iken ka. Si kalaing tinabati nga pigsak. Si kalaing tinabati nga proteksyon ko iti deti abalay. Nga mapay. Apay nanang, basol ko kadino kastoy man tinakaparswaak. Inak, Manong Robert, wen kabsat ko, arakop ti kakaisuna nga parswa, nga mangit-ited ti proteksyon ken pigsa kanyak. Saan kang agsakit ti natin mga anak ko? Bayam ti karigatak na, kasarita ti amam tapno. Tapno nung pagtuluyan na kantumit ti high school. Agpalabis ka pala iti deto nga panaglukat ti klase anak ko. Maawatan da kang tumit lain. Ken saan mo unay nga rikrik naen wano tagtagidaksin di mang mangig mo kadakwala. Kadarami da. Amam, kabsat mo da ida. Saan ako na nagtimek wano simong ba? Inexpectar kundeta. Diakon mayibkas pa iti sumbat ko iti inak. Gaputi agkakaama kamen nga sasainek. Wen Manong Robert. Nagsadaga kiti barukong tina kiti dede agundaway. Ket inbulos kon nga pinagarubos di kiti agkakapait aluluwak. Iti baet di kiti nauneg kinagkakasakit nga sa impek.
Saan nakasimrek iti sekundarya wenno high school. Tunggal bigat, siyak ti masapa nga rumwar ti balay. Dalusak ti aglawlaw ti balay mi. Wen kabsat. Agkay-kay, umbungik di ti basura. Irwar ko di basura iti uneg ti pagteengan kaya di pangkoy ti pagbasuraan. Kastapay nga, no adda di ti matrabaho iti uneg ti balay nga saan na masangot ti inak. Siya ko niti mang trabaho. Babay ni didetoy kinuna kinibagik ket makalipatak. Wenno malipatak ti saan ko panagadan. Ngem anya na nagsutil di pasamak pagayam ko. Tatunggal adda agi sango ti balayming agdaldalos. Mangad adisar mang tultulong ken ninanang karidi masetas na. Di tamit nga sumanayusoy di kapatadak nga lumabas iti sangwanan ti balaymi. Nga nakaaruwat. Wenno saan naka-uniforme. Bit-bit da di school bags. Naragsak da nga agin istorya. Ket dita nga adaddan tumanen nga kasla mapirsay ti puso. Wenno nasakit ti rikna. Aglalalo lang nga ruden no di duanton nga kakabsat ko ti rumwar nga kakuyog da ti amak. Aglugan da iti sa anunay nga baro nga tricycle. Nga lugan ti amak nga mapanit ti trabaho na kasmay sa janitor. Ken pangitulnog na kadagiti dua kakabsat ko. Nga di da pa'y may baga iti babay ading ko. Awan na pulos. Kasladak lalabsan latan nga may sa apungdol. Wenno may sa abanag nga awanan iti biyag. Awanan itirik na Manong Robert. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Ito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City, sa Uyo, Fairview, Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Kalikagom tayo, tinanad na pa nakatarimaan ken panakasalwad di kitilugan tayo. No adda problema tilugan na anad de kalidad ti serbisyo ti ECF Auto Parts and Accessories Trading. Ijaya da di sumagana ti serbisyo. Change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balance, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair. Adaan da pa iti adu nga pyesa ken aksesorya akayat yo may kapet ka di tilugan nyo.
Man nakigayem di empleyado ng agserbi ka na kayo. Masarakan ti amyananen ti Melda Cultural Center, Barangay number 3 San Nicolas, Ilocos Norte. Kukwa imatmatunan ni ABC Federated President Ilocos Norte, Elmer Failogna. ECF Auto Parts and Accessories Trading, Auto Repair Shop. We care for your car like no other. Adong diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari ni Frexons Beach Resort and Hotel. Adaan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangeg ti awing ti baybay, kas tamet ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adaan da ka rin ti nalalawa nga cottages, nga adaan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocandia Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag ti cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Wano tinueg ken ruar ti balay, Manong Robert. Naragsak. Kasla mabunot ti sayit iti barukong ken iti karabukog ko. Tunggal dududwa kamin iti nadungo nga inak. Masansan niya agis istorya ni nanang kaditi nararagsak. Ngem amok nga mapilpilitan, niya agis istorya tapno. Mapukaw ni Liday iti kaungkak. Agingga nga iti maysa nga aldaw, kasto iti saritaan mi kaninanang. David, total ket, no mga panaw dan sakbay ti alasutso iti bigat. Dahil dua kakabsat mo, ken ni tatang mo. Dududwa tamiten. Agubrata laeng kaditi, maubray ti uneg ti balay, kang rurana ti panaglaba, panagdalos. Ani nga ta anak ko no? Padasen tati, mangirugi ti maysa nga pamastrekan. Diti, adamaganan siya ta. Urnungin ta anak ko ta. Adan to, pag-enroll mo ito no, sumarunong pa naglukat ti klase. Di mo ka di kayat. Minatmatak ti inak. Mapilpilit ti isem na nga nangiperring kaditi mata na kanya. Wen ko namon. Tano, ti agsapa. No nasken niya mapa nakagangkat kaditi ilako ta dito balay. Sikati agtrabaho. Sikati mangiprepara ti pamigat ken balon di kiti kakabsat mo. Kastamiteng ken ni tatang mo. Apag isunto siguro sumang petak no mapalubusa mida. Bantayam ton di kiti mabalin niya ilako ta. Ta siyak tumitenti mangituloy ka diti matrabaho iti balay. Di ba? Sikati best in mathematics. Hindi pagadalan nyo, idagturpos kay ti elementarya. Amok nga kayam deta. Sana ya. Ay. Uwenang. Kayak siguro deta. Ang sa dinno ti pangalaam ti pagpunan ta. Ibagak to akin ni tatang mo. Ta mangalak pa lang iti duldulin mi nga pagalalaak iti allowance na iti doa kakabsat mo. Ti pangalalaak tinaldaw nga balon da. Manang mo sintiya kini manang mo dona. No mapanday ti pagadalan. Sana ya.
Second year high school ni manang ko Cynthia. Idinto nga adamit ten iti third year ni manang ko Duna. When manon, isuda di kiti nagasat nga kakabsat ko nga isapsapulan ti amak iti pagkadalda. Idinto nga siyak. Siyak nga uni ko iho, buridek. Nga kunaman digiti sabsabali ti kanuburidek ket pagpupunipunan ti dungo. Digitin inauna kakabsat. Pakairamanan meten dagiti naganak ka. Sinong batak ti inak ket kinunak. Makamuka na nang ngimno, pabainan wenno, kastiga rin na kamanen ni tatang. Nasakit para kanyak. Uri saanin nanang. Ngamin, amangan no isumanen ti pangrugyan ti riri. Amangan no isuntumanen ti di yu pagkinawatan. Amangan no isuntumanen ti pamagsasawan na ken ka. Siyak ti masaksaktan na na. May kasta inpilit ni nanang tikayat na. When manong Robert? Edi mangrabrabi kami ti dedi nga rabi dedang aldao. Amando, total kitawan metlaing tububrami ken ni David no makapanaw kayon iti bigat aging gana nga di kay sumangpet iti malem. Napanunutak nga mangalak pa lang iti dulduling ko nga kwarta nga pagalalaak ti balon di iti duwang anak mga babae ta. Mapanak man nagangkat kaya iti mabalim nga ilako dito balay. Ta duwa kami met nga mangbantay. Naalumamay ti buses ni nanang. Kabsat ko kasladyak maipunta ti kammet ko itingiwat ko. Edi di agundaway. Ngami nagnerbyusak ta amangan ta. Agunget ni tatang. Irin baga ni nanang. Ngem simong bat ti ama ket kastoy ti barikas na. Edi natangken nga sarita. Belen, ti kwarta nga ipadpadulin ko ken ka. Kit nakapurso pwesto para iti panagadal di kiti duwang anak ko. Pagrigrigatak di kita. Arig na jak pa yan gumatang iti meriendak. Iti pagtrabahuak kas may saadyan ito. Urayek laing iti pangaldaw ure agkirausen ti tiyan ko. Tapnod na morno ko. Kastan tumanen iti mali. Nupan agmerienda digiti mangopisina. Pamrayak ti mapamangpunas-punas iti motorsiklo. Pamrayak ti mapan mangkita-kita kadigiti paset na. Wenno saan mapanak iti likod ti patakder ket agtugtugawak ket ururasak. No mapalabas hindi sa 10 ket 5 aging ganat 20 a minutos. Nga mo kanalpasdan niya agpapangan. Wenno aggapoy di kantina. Mapanak meten. Taamangan no din sigida nga ibaunta kanya. Kas messenger dyan ito. Masapula na kasagana. Kasta ti biyag ko iti trabaho. Kasta ti karigat ti sitwasyon ko iti trabaho. Diyak agmerienda iti malem tayabrot kung tulayangin iti pang malem. Diyak agmerienda iti bigat tayabrot ko iti pangaldaw. Iso nga, iyad adok ti balon ko. Kasta ti sistemak bilen. Nupay kasta saan ka akontraen. Piya lang nga makatulong kay met iti agserbito nagti balay. Na piya lang nga adamit pamataudan nyo iti ingol-ngol imiriendayo. Balikas ni tatang.
husto ti kunak. Saan man na nasabrak ti balikas ti amak, addaan iti naunig ken natadim nga kaipapanan, Manong Robert. Simungbat ni nanang ket kinunana. Amando, no kasano ti panagananos mo? Kasano ti panagsagsagaba ti bagim iti bisin nga kasko nang? Kasta kami met. No mabalin dagiti gatangin nyo nga taraon, dagiti gatangim nga agserbi ket di misagiden. No saan tayo nga agsasama? Nga maapay nga kasta dagiti balikas mo. Saan na kami kadingay bilang nga kapamilya kang runaan ni ti anak mo ani David? Sungbat ni nanang. Imbes nga sumungbat ni tatang Manong Robert saan? Timmakderi ti lamisaan nga panganan. Binagkat na ti pinggan na ket napananimpan iti lababo. Sana kinuna. May katen ti ganas ko amangan. Da kayo latan ti mangan. Adayon di tatang iti panganan dagiti duwa nakakabsat ko tinangkas ti gari ti inak. Nga kaslasaan dan nga ina. Kasla kapatada dan ni nanang iti day di agundaway kang runaan na kinimanang dona. Da kayukit ngamin nanang. Saan yung nga mo nga bigbigan ti sakripisyo ni tatang? Tilatan pagsayaatan nyo ken ni David ti pampanunutin nyo. Abi iya nga. Isulangin ti ayan ti atensyon nyo. Api ay nga puro kayo David. Puro kayo David. Hanyo ang pampanunutin di sakripisyo ni tatang. Iso ti mang bibiyag ka na tayo. Nga iso ko man tirumbing ang pangipayan tayo ti atensyon ken respeto. Kaslamanid sidir ni Manang Dona. Manong Robert mariknak no kasano ti rurud ken pungtot ti inak ket simungbat. Awantin may dumduma kada kayo. Awan ti asinuman niya pagpaspasigan ti pamateg kada kayo atalo. Aglalo kada kayo adwa. Da kayo nga dwa ti pakaibukbukbukan ti amin nga atensyon ken mabanbanugan. Sangket nga ti kabsat yo ani David ken siya. Numangan kami man, nasken laeng, gaputa da kami ti mangis-istimar ka diti so amin nga agserbi kada kayo. Da kami ti aglaba, agplansa, mangluto iti kaninyo. Da kayo. No simmangpet kayo iti uneg ti pagtaingan. Urayan yun ti panangan. Adda kayo nga manglukib-lukib ka iti kwaderno ken notebook. Wenno saan? Busy kayo ka iti cellphone siyo. Inindo nga da kami. Arig na katulong da kami iti uneg deto nga pagtaingan. Timmakder ten ni nanang ket kunana met nga awanin ti ganas na amangan, Manong Robert. Tumakderak kumameten iti Dede Agundaway. Taamangan no siyak ti pakaibukbukan ti pungtot. Wenno saan nga nasaya at balikas na iti dua kakabsat ko. Nga minururay ko agbalikas da. Ket husto ti atap ko. Wen manong. Insublat nak ti kabsat ko nga ni Manang Cynthia ket kastoy digiti balikas na. Hoy, si Kapiladso. Anya nga minaya digiti bagbagam ken ni nanang. Mabalin niya sikat ti mang sugsugsug nga. Mga ramid ti pamataudan tapnon ti kasta ket adda paraking kanya. Piladso ka lang nga taraga. Pati pa nagpampanunot mo. Saan nga patas pareho? Piladso. Balikas na. Ikalintigak kuma ti bagik. Agsarita ak kuma. Ngem simmalingbat manen ni Manang Dona ket kunana. Sika ngamin na talaga ti buwisit iti deto yung pagtaingan. No apay ket ngamin nga na iparswa ka pay lang. Buwisit ka. Mangibabain ka.
digiti aldaw, kasla daddapay nga nagbalin nga nasasaem, digiti pasama. Wen manong Robert, inpilit latta ni nanang tikayat na. Tunggal parbangon niya rumwar ket mapani ti tiyenda. Weno ti tiyendaan. Agangkat ka digiti nating, pakiramanan ikan. No daduma dapay digiti order a karne. Ket into no sumangpet, pagayam ko. Idayday minto iti sango ti balay mi. Bantayak to detoy ket siyak ti aglako. Idinto nga ti inak. Ket isu iti mapammangistimar iti uneg ti balay. Ngemi di parbangon nga irurwar na makigiddanak metten. Nga bumangon ket agluto. Isagana konti. Balon. Kastamitten pakairamanen digiti. Masapsapol. Wenno maluto nga makan. Balon digiti dua kakabsat ko ken kastamitten ti ama. Ngeman yan kabsat. Wenan yan manong Robert. Tay tilikudan ti rigat ko amagna. Kasla akla turumpo wenno sunay. Nga agirre si di parbangon tapnon ti kasta matrabaho wenno maaramid ko. Ti paaramid digiti dua a kakabsat ko. Bangon kasibsibet wenno kapanpanaw idi ni nanang nga mapani ti tiyendaan. Nasapa nga bimangon ti kabsat ko nga ni Donna. Hoy David. Umay ka man ditoy? Kinunana nga adday ti salas. Apay manang. Aguri ka basit ket amanganta makset ti tilutlutwek nga kinirungi na puy nga pamigat tayo. Saan umay ka ditoy? Apay ka di. I-plancham dito skirt ken dito blouse ko ta. Saan nga na-plancha? Saan yun sa nga nakita nga i-plancha? Apayin no si kalaingan manang ta isaganak ti pamigat. Saan nga isuro si kapilanso Amom nga saan ko nga mo ti agplancha? Ninanang ti mang plancha ken sika kaditi uniforme mi iso nga. Sika ti agplancha. Inbug ka na. Uwan manang. Irwar mo nga rodin ti pagplantsaan ta inakitain ti lutlutwek ta sa akong tusublian nga plantsain ti uniforme. Anak ti salbag ka? Siyak ti mangirwar ti pagplantsaan? Apayin no si ka? Adala dita likod ti rikep ti ridaw. Pairwar mo pala kanya? Ado pala ti kini kamakam ko ang assignment ko. Saan ko anal pa si Lady Rabita? Ado unay tin pa assignment ti maestra me. Sunga si ka ti sus apoy. Kinunana sa pimanawen. Nagdardarasa ka nagsubli ti kusina, manong Robert, tapno kitak ti kirkirugek nga inapoy. Tapno iso ti pamigat. Malaksid pa iti linlinayek nga pangalaak iti balon. Dagiti talo. Ti amak ken digiti dua a kakabsat ko. Malpas ko ti panagkirug ko iti napuy wenno kaliban. Nagsubli agi di salas. Inalak ti pagplantsaan iti likod ti rikep ti ridaw. Inalak ti plantsa manong ko. Ket plinansyak nga rod ti uniforme ti kabsat ko nga ni manang Donna. Madamdama pay wenno jakpay na ilepas ti panang plantsak iti palda. Idi agtimek metten ni tatang. Nga dan di mismo apanganan. Hoy David, umay ka agidasaring ket baladaw kami. O da kayo, Cynthia, do na. Umay kay mga anay ket di dapat panagdigos yo. Muno na kayo itong agdigosan ng mitisyak. Anyakit din. Awan pa iti. Oy David, umay ka man ditoy. Kunana nga makapungtuten. Wen manong ko, bigbigat pa'y laeng aggarim bangawin digiti kabalay ko kang runaan na kin ni tatang.
Inlipas ko nga ron ti panang plantsa kiti palda ni Manang Dona. Ket napanak iti kusina. Kitay man ti inaramid mo torpe. Petang. Ti ilinlinay mo nga inapoy. Saan mo nga naibabati? Apoy ti paglutuan ket agas asukin ti nangisit. Saanin nga inapoy detoy? Anya pa ti balon mo ita? Talaga nga si kakit. Awan ti pakairanudan king kaluko. Talaga nga, saan ka pulos nga mapangnamnamaan? Balikas ni tatang manong ko. Nagkasunak. Tatang, saan ko mapaggudwa, saan ko mapagkatlo, saan ko mapagbalinyo, pati bagik. Itay manarimaan ti panang lutok. Pinukawanak ni Manang Dona ket kuna nga plantsaik ti uniformena. Inlepas ko ti kirkirugek nga kalibaan nga pamigatan tayo. Ket napanawak ti malinlinay nga inapoy wenno ilinay kukuman nga inapoy. Gaputa mabutengak met kini Manang Dona kapit nagkakatakis ti kini sa una kanya. Pangaasiyo, mawatandak kuma. Manaw di kiti talo, iti day di abigat kabsat ko anak karupangit. Dagi di dua kakabsat ko kenti amak. Ngem imbati da pay laeng di kiti nakukuspag abalikas. Agkakadakis abalikas. Nga awan kano iti pakairanudan da kanya. Awan kano ti serserbik a kapamilya. May saak kano apadagsen wenno krus iti pagtaingan mi pagayam ko. Apay nga di daman laeng awaten ti sitwasyon ko. Apay nga di daman laeng maawatan. Nga darangkap ti bagikit saan nakakapaspas. Wenno saan ka makapaspas akas kadakwada. Saan ko nga maalistuan digiti garaw ko. Addala takurang digiti amin nga addang ko. Wen pagayam ko. Daytoy launay ti pagsaksakitan tinakem ko iti uneg ti pamilya mi. Manong Robert. Dagiti ka ililiw aputahe wenno makan. Intay amin ramanan, ijay Steps Food Hub. Iserbida digiti sumaganad. Kasti tap silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus, kastapay di sabsabali, alutong bahay, pakaramanan, tinaimas nga special, empanada. Naanad ken nadalus ti panakaisagana digito yamakan iti Steps Food Hub. Masarakan ti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, Sangi iti Rangtay. Steps Food Hub, sindadaan ngagserbi kada kayo tinaanos ngagtagikwa Aileen Akub. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap araw man o gabi. Daytoyen tinurore digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, ang hinggana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Pagyamanan tayo pa, di sumaganad nga sponsors kan mga dandanon di programa tayo tinapalabas. Kalawaghan, Belisario Farm, babayan kada Mr. Dado Belisario ken Janet Belisario, iti barangay Barisbes Dingra, Ilocos Norte.
Kastapay di pa nagyaman tayo kay ni Ma'am Elis Tamayo di barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kay ni Ma'am Erlinda Fermin Hood di barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you pa kay ni Hazel de la Cruz Alonzo Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Carmela Walker, thank you very much dito San Diego, California, Estados Unidos. Pagyamanan tayo ni Miss B Fiesta Honolulu, Hawaii. Ni Ami Ancheta, Stockton, California. Mr. Jewel Centilias, Maui, Hawaii. The Mr. Chris Shiroma and Mrs. Marisa Shiroma, Iba Beach, Hawaii. Thank you very much pa, Metro North Insurance and Surety Agency. Para kadiri kasapulan nyo, non-life insurance, nga kas comprehensive TPL. Ken amin na nakasapulan, kadiri government projects, Intero Pagilian, Serbian na kayo, ti Metro North Insurance and Surety Agency, nga masarakan Cityland Tower 2, Malate, Manila. Babayan di pa nang imaton, ti agtagi kwa, Mrs. Dory de la Cruz. Pastel daw, when Manong Robert, naglabas digidi aldaw nga Jack Pulos may diso. Jack Pulos may diso ti bagkat ko akros tapno pa inanaak digidi abaga. Marunrunaw ti bagik, kasla mapirpirsay when matuktukol ti durik nga agpupwersa. Tapnon ti kasta, makabalinak tinadagsen na krus. Inyarig ko ti bagik no pay adayo ak ken ni Jesus nga anak ti Dios. Nga binaklay na ti krus pagayam ko. Tapno masubot ti basol ti lubong. Nga kadigidi agundaway ket bakbaklayek met ti krus. Ngem jakam mo no basol ko wenno basol digiti kapamilya. Ti mangpadpadagsen iti baklay ko. Naglabas digiti aldaw. Agturpo si din iti high school, tinona kabsat ko nga ni Dona. Wenno manang Dona. Agtawenak met idin iti 15 nga nukukwentaek. Adda ak kumamiten iti may 3 atukad ti sekundarya Manong Robert. Digiti gundaway nga saanen nga tinak ti rumwar. Tapnon ti kasta agangkat. Karigiti nateng ikan ken sabsabali pa nga ila kumiti unig ti pagwinos arubayan mi. Kabsat ko. Nagbalinmet nga napintas ti taray ti negosyo. No pay kasta saan niya nakaumanay ket saan niya natungpal. Ti arapaap ni nanang. Nga deti kuma ti pakaalaan ti kantidad. Nga pag-enroll ko pare ti sekundarya. Inawat kong tigasat ko. Inawat kong tigasat ko pagayam ko nga saan na makaadal. Saan ko maadakan ti sekundarya? Sa anak nga maadaan ti karera. Inlumlum kong tibagik iti daydi nga trabaho kabsat. Iti maysa nga parbangon nga apan ko iti pagangkatan ti ikan. Kastoy ti pasamak kabsat ko. Manong, apay nga awamitin digiti angkatin mi nga ikan. Apay nga awan ti kargayo no insang petyo itang parbangon. Kinunak iti driver ti truck, gapu tay suda ti adda. Adu kami nga agmalmalanga. Ay, sandan nga ipalubos nga, ibiyahe mi dito eh. No kayat yu kanu ti agangkat, umay kayo ni Jay, pagibagbagsakan mi Jay syudad.
giant ti pangalaan nyo kaditi angkatin nyo nga ikan. Apa yan? Isumet ti kunada. Basta sandan nga palubusan pa nga mai sorsor when may pan kaditi nagduduma nga ili-ili. Dahiti may isang pet nga ikan manipo di jay Manila ken kastamit ti Pangasinan. Anya nga ron ti aramiden mi. Ket siyempre, mapagkayo ti bagsakan area. Ta sa jet ipalubos ti gobyerno nga pakaangkatan di kiti ikan. Aglalo kada kayo nga dati negosyo na. Wenangim, adayo manong. Deta ti sangko nga may baga. Nuda kami, kaya't milatang o may ipangkada kayo. Ngem, di na kami meten palabusan. Diya ka mo no, nangalinteg iti makagapo. So nga, da kayo na ti umay mangdanon kadig iti tagilako weno ikan. Ngamin, baon naklaeng ti aking kukwa kadig ito nga lugan, weno da ti lugan, nga umay mangibaga kada kayo. Da ka di maited nga insentibo weno kasukat ti pletemi nga umay iti bagsakan. Deta ti Jack Masungbatan. Nasisayat siguro nga umay kanto into no parbangon no bigat tapno di kastakit. Maamuam no anya ti sungbat deta nga sa ludsud mo. Nagtutulag kami kariripadak nga agang angkat nga kaputi na duma-duma barangay iti ili ni Manong Robert. Nga iti kabigatan na wenno iti sumarno a parbangon ket mapamidanunin dagiti ikan. Ini may ibagbaga nga bagsakan area. Nagawidak nga dagiti lateng nateng ken kastamit ten karne. Tinayawid ko nga lako mi ken ni nana. Apay, kinuna ni nana. Inlalawag ko dagiti wenno ti palawag ti driver ti truck nga gisang sangpetikan iti tiyandaan mi. Anya nga rod, sikat ti mapaninto no bigat menos siya. Siyak tulatan nang, uri ket nagtutulag kaming kaditi, padatangagang angkat niya, ekuyog dak, tapnon ti kastakit. Mapanakagang ka ti bagsakan ako nada. Ken, agkukuyog kaming to kanumit laing agawid. O sige, sikat ti makaamo anak ko. Nadagsin para kada kami ti panagangkaten iti nasao nga tagilako Manong Robert. Wen kabsat daytoy ket gaputa mainayonen nga parwaren mi wenno iganansyan mi ti plete mi nga mapani ti bagsakan. Addan digiti gundaway nga dua wenno tallo nga agtagtagilako ti mangargilay ti tricycle. Tapno iso ti pangbunag mi kadagiti angkaten mi. Nga agbibingay kami ti plete. Nga isupay nga parwaren mi manipud ti punan pagayam ko. Adda digiti agreklamo a customers wenno aggatang aglalo iti lawlaw ti balay. Nga minpalawag ni nanang ti amin. Naawatan damit. Iso na laing kabsat ta sa anin na kasti kaadu ti ang angkaten mi ti angkat mi ti tunggal engkam panangala, kada ito nga lako. Ngamin, pagayam ko, aday di tirimwar nga damag. Nga kumapkapsot ti, production ti ikan. Uray pa ije Bulacan. Kastamet ten ijay, Kamanilaan. Nga paggapgapwan di ang angkaten mi nga ikan. Kaya nadapay di gundaway nga, bigla nga ingato dati presyo. Nga dakkel tumanen niya problema mi nga agilako. May isang agsapang adda kami ti bagsakan.
May isa nga saan pa'y unay nga nataingan. Nga lalaki tinakitak. Wenno imasidig kanyak. Di lang mabalin nga, ibingay na kiti deta supot mo. Ta, pagtitipunik man layangin di kiti ginatang ko nga ikan. Naming ket di kiti iket. Usarin mi iti pasdik negosyo. Kinunana. When sir, ikang ka. Dito yo, dakil nga supot dito eh. Pag isuputak kumamit ka di kita gatangik ngem, sana bale. Ta, itad ko natang gata kayo. Uy nga rod, ore syakit. Nalipatak mit tinangalay ti dakil nga supot ko. Kaya kahit kung amin nga siyak ti umayag gatang ngem di kiti kadwak da, mapuyat da. Ken may sapay, kasla jaktal ken ida. Kinunana sa nagkatawa. Sige sir, kanahin ka kadi nga umayag ang angkatikan. Kinunana kanyak. When sir, ila ko medyo balay mi kaninanang, napyala nga pamataudan mi ti agserbi ka da kami. Apay, dududwa kay kading agkabalay ti inam. Saan sir? Ada tatang ko, ada dua kakabsat ko. Agad-adal di kiti dua kakabsat ko. Idintungan ti datang ko, agtrabaho iti sentro. May sa janitor, iti may sa nga pribado akumpanya. Ngay so ti pangalalaan na iti pagadal di kiti dua nga anak kakabsat ko. Kinabay si kasang ka nga agadal. Saan na makauman na iti sapol ni tatang ko sir. Kastaya. O sige, thank you Mapana kong kit. Aguro-ura yung ti driver ko. Okay, thank you manen, thank you. Kasunganan niyo tuloy tayong ibasa dito surat ni Pagayam Teo David. Pagyamanan tayo dito sponsors dito yung programa. Tikalawagan Belisario Farm, da Mr. Dado Belisario and Mrs. Janet Belisario. Masarakan iti Barangay Baresbes ding Ilocos Norte. Thank you very much pa ni Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Pagyamanan tayo pa ni Erlinda Ferminhood, nga taga Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ken thank you very much ni Hazel de la Cruz Alonzo, nga aday Las Vegas, Nevada. Kastapay ni Ma'am Carmela Walker, iti San Diego, California. Ni Miss B Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Ni Ami Ancheta, iti Stockton, California. Ni Jewel Centillas, iti Maui, Hawaii. Ken kastapay da Chris si Roma, ken ni Marisa si Roma, iti Iba Beach, Hawaii. Ken thank you very much iti Metro North Insurance and Security Agency para kadiri kasapunan nyo apo kadiri amin nga non-life insurance Casti Comprehensive ken TPL. Amin di kito yung kasapulan kadiri government projects iti intero apagilian iserbi kada kayo ti Metro North Insurance and Security Agency nga masarakan iti City Tower 2 ijay Malate, Manila, babaen ken ni Mrs. Dory de la Cruz. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th Street, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite,
Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City, sa Uyo, Fairview, Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Wow, Manong Robert. When kabsat ko, talaga nga nagbalinen nga inaldaw, nga trabaho ti mapan iti bagsakan, sakto lumagas iti tiyandaan ti ilini, tapno agang katak kariti lako Pagayam ko nagtultuloy met ti kinasidig ko iti lalaki nga naminsan nga dimawat, iti dakkel nga supot kanyak, wenno plastic bag. Agingga nga iti may sa abigat, imasidig manin kanyak nga kasla nakabanbanog. Nabayag ka din, nakaalakan ka dagiti ang katem nga ikan. Uuwen sir, uray ko layangin digiti kakadwak ta, mapan kami. Ururay na kami metten ti tricycle nga pagluganan mi nga agsubli ti ilimi. Kasta aya, di lang mabalin nga. Tulungan nakta, agala ka digiti ikan. Saan na yung mabayag? Kinunana, uwan sir, pikit din niya saan? Bayam da, mapang ko'y bati iti tricycle, digiti nagatang kong ikan, ta oret saan mitunay nga isutiado ta, tulungan ka. Bayat ti panaki, tintinawar na kaditi gatangin mi nga ikan, wano gatangin na nga ikan, Manong Robert. Tinulungak deto'y nga ng bitbit, gaputawan kanu ti driver na. Ngamin ket nakabakasyon. Paunahin nga bambannog ti agbiag. Awan ti dishwasher ko. Awan ti driver ko. Awan pa ti maysa kadig ti serbidurak gaputa. Agsasakit da. Sunga siyak aminen. Ti laingen tamayat nga tumulong ti maysa kadig ti serbidurang aginaw. Sunga tinagpatnag ket siyak tinaginaw iti resto barko. Anya? Kukwayo ti resto bar ngem ta kayo peti aginaw sir. Wen natawal nga rod ti dishwasher ko. So nga, Yosep. Normal balin la ko mang irekep ko ket irekep ko pa ilay nga ginggana nga didag subli amin ngamin ket marigatanak. Siyak pa iti agri nga masapang o may agala ka dagiti karne kada. Kastamit ten dagiti ikan. Manugaya men titawin mo. Dinamag na. Agsa nga pulo ket innemton titawin ko into no mayabulan. Sir. Apay sir. Di mo kayat ti umay sumrek iti resto barko? Anya ti trabaho sir. Kumporme dita na. No tumulong ka kadig iti agluto. Ngem ti maikarig nga trabaho mita ket dishwasher. Mano ti sweldo sir. Siyempre, kasti sweldo digiti daduma. Pangrugyamik kang ka iti duwagasot iti kada aldaw. Mabalin niya sikat ti pararabi, mabalin mi nga sikat ti para aldaw. Ngamin, iti aldaw, adu digiti umay mangan. Idinto nga ti rabi, adda digiti mangan, ngem adda adu digiti agginom. Nakalukat kami aging gana ti alas 10 keno duma sumubra pa ay. Depende ti panakaibus ti order digiti customers. Ta san mi matapatalawin nida aging nga di da maibus digiti orders da. Panunutik sir. Bayam ta ibagak to ken kanu parbangon no bigat no. Anya ti kuna ni nanang.
Ngamin nas ken agpakada akin ni nanang. Agpakada kami ta akin ni tatang mo. Saan lang ni nanang mo? Saan niya baling underage ka ta? Syakton ti mga amo. Iswitik ta na. Ibagatan niya agtawin kayo ti sa 10 ket 8. Tila may ikarikken ka no sumrik ka kanyak. Ti sweldom arig na netom or net pay mo gapota kukwak amin nga pamigat, pangaldaw, king kastamit ng meriendam. Kasta di araramidek kadagiti empleyado. O, panunutem, ti uleg ti makabulan, makasweldo ka tinem 6,000 a pisos. At dapay may isang aldaw nga day off mo. Depende ti piljem nga aldaw. Makaawid kay ti balay yun o kayat mo ngem agsubli kay ti kabigatan na. Kinunana. Sige sir. Bayam ta, agpakada akin ni nanang. Agpakada kamit kini amam, wano ni tatang mo. Uri sa anin, sir. Kinunakit. Inlugang kon digiti ginatang na nga ikan pakiramanan digiti karne, iti mismo nga pick-up truck na, Manong Robert. Nagluganan mi manipo diti baksakan nga agsublin iti ilimi. Pinanpanunot ko ti 5,000 a pisos. 5,000 a pisos ti kada bulan. Nga sigurado nga saan mi nga maganansya ken ni nanang. Iti kasta ti kaunday na panawen, Manong Robert. Ipilit ko latang ken ni nanang nga mapanak. Kayat naman ken saan. Nabayagi din nga kayat ko ti rumari ti uneg ti pagtengan ni. Gapo ka rin sa gabaik kada tatang ken ti 2 kaabsat ko. Angin. Kasanon ni nanang. Kasanon niya agbalin nga. Katulong when umutsyatsa di 2 kaabsat ko ken ni tatang. Sino ba ti kaduanay ti aldaw? Siguradong agliday ni nanang. No panawak magmemaysa. Data ti agin innagaw iti panunot ko iti day di agundaway, Manong Robert. Iti makalako kami ken ni nanang iti balay iti day ding aldaw. Adabasit na bati iti ikan nga inangkat ko. Inpan ni nanang iti refrigerator ti balay mi. Kalpasan na ket nagdigusak. Idi makadigusak pagayam ko nakaisagana met ti pangaldaw mi. Kanayon niya kasta. Agsango kami nga agina tunggal pangaldaw. Dududwa kami amangan. Rinugyak ti nagistorya ket kastoy ti panangilawlawag ko iti inak. Nanang, ada nagbalin niya gayim ko nga may isa nga baknang. Hindi ba nagang-angkat ko iti ikan? Ada ti jaya na kanyak. Anya dita nga jaya anak ko. No kano kayat ko ti sumrek iti resto bar na. Mabalinak ka no. Angim, makatrabaho ka nga rin yun na siya at anak ko kastamit ti sitwasyon mo. Ababa ti may isang asakam. Pilad sung ako nada. Saan namit na dinildilaw ti sasaadik nang. Ore di damo mi ti agkita. Ore, iti pa ng tulong ko nga nagbitbit ket saan namit nga dinildilaw no pay agsagki-sagking wenno agpilpilad suak. Kunana nga swelduan nakano ti 2 gasot iti kada aldaw. Iti makabulan 5,000 a pisos ti sweldo na kanyak. Kasta kano ti sweldo digiti agpapaikeng ko ana. Libre ti pamigat, libre ti pangaldaw, libre ti pangrabi, pakairamanan merienda. Isu nga kasla kayat ko nanang ngamingket kayat mo ti pumanaw iti pagtengan tayo.
Balikas ti inak wenno saludsod na kanya, Manong Robert. Saan ko nga mailibak, nupay nagulbudak, nanang saan? Ngamin pan panunutek ti sweldo ngayon ni maribo a piso sili kada bulan. Pulos na nga dita magansya deta ti unig ti kasta ti kapaot na. Manula ti ganansya ente di kada aldaw pasaray 50, 70 a pisos. Naragsaktan no da sa nga gasot. Naragsaktan no masurukan da sa nga gasot. Ngem ko namon no da duma malibrimet ti agserbi kada tayo. Ngem no adda ine maribo a pisos ko di kada bulan. Amangan nanang no. Iti lasod ti makataweng ket mayor nungak met laeng ti pag-adal ko. Nakidtot ti inak when bimulad dagiti matana. Ti ampok anak ko no nalipata mon ti eskwela. Ti amok no nalipata mon ti tarigagay mong agadal. Anak ko diyak ko makayata may isina ka. Gapo ti sitwasyon mo. Ngem gapo ti nasgid at tarigagay mo nga makaadal anak ko. Palubusan ka. Agsangiten ti inak. Matnagen di kiti luanay ti pimerlas ngay napoy nga nakakargay ti plato pagayam ko. Nga banag nga kayat ko amaliklikan. Biniglak ti tikmak der nga ureyak ladandani na ibasing wenno batog. Ginamatak ti abaga ti inak. Inarakop ko. Gawanak to na nga gananos ka. Kailiw kan tuunay. Ngem kayat ko na nang kutir makarwari ti da ito pagtengan. Diyak libakin keng ka. Impyerno para kanyak da ito balay tayo nanang ko. Papagayam ito nubigat, ituloy tayong ibasa, dati surat ni pagayam tayo nga David. Anya ti agbali na gasat ni David. Iti, ipapan na pa nagtrabaho, iti nagbalinan niya pagayam na, uwino agtagi ko iti may sa klase ti negosyo. Makarwar ka di nga talagan, iti bilang ng impyerno, uweno kasla impyerno para kengkwa na pagtengan da. Ket masapulan nan tinaragrag sa kalubong iti biyag na. Padaanan papagayam tituloy di pakasaritan ni David, iti programa tayo tinapalabas. Din ti pagayam yon ni Robert de la Cruz, kinadwag iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Batimin tinatalinaay nga malem ti Lunes tay amin na sa napada, agyaman kam tingkay panagdingeg. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garagda. Kagiddan